a tatou tapuai atu i le Atua, mai sina upu a le Atua e taitaiina ai tatou i lenei afiafi. Ia faafetai lava ia Ieova, aua ua faafofoga i lou leo a ou tatalo. Ia mavae o lou malosi ma lou talita o ia, ua faatuatua lou loto ia te ia, ona ou maua ai lea o le fesoasoani, o lea e fiafia ai lou loto, ma ou vivii atu ia te ia i lau pese. Mai le upu a le tatalo a Tavita i lona Tama o i le lagi, faafetaia lava Lona alofa ma Lona agalelei e le uma i le tatou soifua ma le tatou ola. Ua lea na faafeiloai atu le tatou Taitai Aoao ia Pastor Willie Papu aemaise le faletua ia Tiana ma le nofo alo. Viia le Atua i Lana tausiga ma Lana puipuiga i le soifua ma le ola. Alofa le Atua ia faatumu pea le poto faalelagi, aua le feau ma le galuega a le Atua, ia i ai le alofa ma le agalelei o le tatou Tama o le lagi i le soifua ma le ola o le tatou Taitai. Faatalofa atu le aufaigaluega paia a le Atua i itu e fa o le lalolagi o i ai le feau ma le galuega a le tatou Tama o le lagi, ia ma tou faletua ma le nofo alo. Faafeiloai atu i nai tatou tama matutua ma tina matutua o lo o tulivaeina le galuega a le tatou Tama o le lagi. Ia i ai le alofa ma le agalelei o le tatou Tama o le lagi. O le a faatalofa atu foi i le nuu o le Atua, amata mai lava i mauga tele seia paia mauga iti i le alofa ma le agalelei o le tatou Tama o le lagi. Faafeiloai atu foi i se tama, o se tina, o se uso ma se tuafafine o lo o fiafia e faalogo i le upu a le Atua i le afiafi ma le taeao, i le aso ma le aso, ia i ai le alofa ma le agalelei o le tatou Tama o le lagi. Valaau atu i le aufaipese e faamaualuga ai le viiga o le Atua i lenei afiafi. Faafetai. Ia mautolu o faamoemoe ia Iesu, pe a pesi tele mai le afa, a felafoai i peau sousou, lou faamoemoe ne i mautafea. Faatuatua ia ia Iesu, a o fuasoina i le vasasou. Ia mausali i le papa, o Iesu lena le olataga. A tatou lata i le nuu, e i ai le taulaga filemu, e le toe i ai se puapuaga, po o se toe mea e fatiga. Faatuatua ia ia Iesu, a o fuasouina i le vasasou. Ia mausali i le papa, o Iesu lena le olataga. Ieova e le matou Tama o le lagi, matou viia lau afio, lea o le a matou tatala i lau Afioga Paia. Valaau atu lea le auauna gaogao lava, talitonu o lou loto o lo o ia te oe le poto ma le atamai, mafaufauga lelei ma manatu lelei, aua lau upu lea o le a faafofoga i ai lou nuu, ia saunia ai i matou mo le aso e te afio mai ai. Ona o Iesu ua ole ma valaau atu ai. Amene. O le feau mo i tatou i lenei afiafi, o lo o maua lea i le Tusi a Ieremia 17, a o lona fuaiupu e 5. E faapea lona faitauina, O lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, Ia malaia le tagata e faatuatua le tagata, ma ua fai le tagata ma ona lima, ae ua liliu ese lona loto iā Ieova. Fai mai lea o le autu ua fautuaina ai le tatou feau i lenei afiafi, aua le faalagolago i le tagata, ae faalagolago i le Atua o lo o i ai lou ola. Fai mai le autu, aua le faalagolago i le tagata, ae faalagolago i le Atua o lo o i ai lou ola. Tasi lava lea o lo o i ai o tatou ola, so o se tagata soifua, so o se tagata ola, na o le Atua o lo o i ai lou ola ma lou ola. Mai lea o le vaega muamua o le a fautuaina ai le tatou feau, aua le faatuatua le tagata, ae faatuatua i le Atua o lo o i ai lou ola. Aua le faatuatua le tagata, ae faatuatua i le Atua o lo o i ai lou ola. Mai o le upu i Ieremia le foi le nuu a le Atua, faapea, o lo o faapea ona fetalai mai e Ieova ia malaia le tagata e faatuatua le tagata, ma ua fai le tagata ma ona lima, ae ua liliu ese lona loto ia Ieova. Tasi lenei agasala ua tupu i le nuu a le Atua, faapena le taimi lea ua tatou i ai, tele tagata e mulimuli i le tagata, ae galo le tagata, o ia na faia e le Atua. Ma mulimuli le tagata i le mea na e le i fai mai le Atua e mulimuli i ai. Pau lava le mea, pau lava le tagata e te mulimuli ma ou mulimuli i ai, o le Atua. A lea ua fai mai Ieremia, e malaia. So o se tagata e mulimuli i le tagata, fai mai Ieremia, e malaia lena tagata. Ua fai lea tagata, ua liliu ese lona loto ia Ieova. Ae ua mulimuli i le mea e fai mai ai le tagata. Tiga na tau atu, e le se se ola le tagata, ae mulimuli lava le tagata i le mea e fai mai ai le tagata. Fai mai Ieremia, e malaia. E lua pa faitau lelei le tusi lea a Ieremia. E lua iuga lea e tau mai Ieremia. O le malaia ma le manuia. Faapena foi le aso e afio mai ai le Alii. Lua itu, a le malaia, manuia. A le manuia, malaia. A lea ua tau mai e Ieremia le agasala lea, lea ua tupu ma sosolo i totonu o le nuu o le Atua. Pena le taimi lea ua e ola ma ou soifua ai. Tiga na iloa e tagata le mea fai mai ai le Atua, ae mulimuli lava e fai le mea lea manao i ai le tagata. Talofa, talofa i le Atua, aisea? Na fai e le Atua le tagata i lona faatusa, manava i ai le Atua, a o le mea, ua liliu ese le loto o le tagata i le isi tagata. Aua te mulimuli i le tagata. Afai o e faafofoga mai, aua te mulimuli i le tagata, e le o se ola i le tagata. O lou ola ma lou ola, o la i le Atua. Fai mai lea i le fuaiupu e 6, e avea o ia e pei o le tula i le vao, na te le iloa foi pe a oo mai o mea lelei. Faatusaina i le Atua le tagata e faatuatua le tagata mai pei o le tula i le vao. Ua leai se mea e ola ai, e leai se mea, e leai se faamoemoe o le tagata lea, aisea? O le tula o le mea e tuufua, e leai se mea, e leai se faamoemoe o i ai. Au faatusa i Ieremia le soifua o le tagata e faatuatua le tagata. Aisea? E tatau ona e faatuatua i le Atua. Le Atua lea o lo o uua lou ola i aso uma. A e savali i luga i le palota nei, o la e uu lou ola e le Atua. A faamamulu e le Atua, ia ua e le iloa se mea. A o le Atua o lo o i ai lou ola ma lou ola. Fai mai na te le iloa foi pe a oo mai o mea lelei. O a mea lelei ua le iloa le tagata, so o se tagata e faatuatua le tagata, fai mai le upu a le Ieremia, ua na le iloa foi o mea lelei. Aisea? O le tagata e faatuatua le tagata. Mai e mau o ia i mea paaa le vao o le nuu laumati ma le lē aina. Upu a le Atua. Talofa le tagata. Faatusa i ai le Atua mai e nofo i le mea paaa i le nuu laumati ma le lē aina. Faatusa i ai le tagata. A o le a se upu a Iopu? E tatou faatau le tatou lauga. Le upu i se, o le a se upu a Iopu o le tagata e faalagolago i le tagata? Iopu, o le a sau upu? Iopu le 8 fuaiupu 13 ma le 15. E faapea lava ala o i latou uma o e faagalogalo i le Atua. O le mea lea e maua i le tagata e faalagolago i le tagata, e faatuatua le tagata, ua galo ai le Atua, ua faagalogalo i le Atua, po o a mea lelei, o a mea e avatu e le Atua, ua galo. Pena le soifua o le tagata o lo o tatou ola ai, ua galo. Mai Iopu, o ala o latou uma, o e e faagalogalo i le Atua. Fai mai lea o le upu a Iopu, e faaumatia foi le faamoemoe o le tagata faalematau. Uiga ua leai se faamoemoe. Aisea? Fai mai Iopu, ua faaumatia foi le faamoemoe o le tagata faalematau. So o se tagata e faatuatua i le tagata. Toe aoga. Leai se faamoemoe. Ma e ola le matau. Tele tagata e ola i luga o fogaeleele, ua latou iloa ala o le Atua, ae faalagolago le soifua o le tagata i tagata. Ae ua galo le Atua. A lea fai mai Iopu, e faaumatia foi lona faamoemoe o le tagata faalematau. Mea le Fuaiupu 14. E vavaeeseina foi lona faamoemoe. Vaavaai le upu a Iopu, mai e vavaeeseina lona faamoemoe, o lona faatuatuaga foi o le fale o le aupogaleveleve lea. Faatusa Iopu le tagata e auauna i le tagata, tagata e faatuatua i le tagata. Faatusa i ai le fale o le aufaigaluega. Tatou te iloa uma le fale o le aufaigaluega e tu i luga o le ea. Foliga mai o le tagata lea a fai lona fale, pei o la e tu i luga o le ea. Uiga e ola i fuga pei o la e ola i luga o le ea. Aisea? O le fale o le aufaigaluega te alu atu la e lavelavea solomoii. E tu i luga o le ea, e leai ni pou, leai se puipui se mea. Aisea? Fai mai e le mafai ona e faalagolago i ai. A lea fai mai Iopu, pei o le fale o le aufaigaluega. Ea. E faalagolago ia i ai i lona fale, ae le mau, e taofimauina i ai o ia, ae le tumau. Tusa i ai Iopu, le soifua o le tagata e faalagolago le tagata, ae le faalagolago i le Atua, e le faatuatua i le Atua. Aisea? E faatuatua le tagata. Talofa i le soifua ma le ola. Nuu e o le Atua, aemaise i latou e fiafia e faalogo i le upu a le Atua. O le upu a le Atua, aua te faatuatua i le tagata. Leaga e te malaia ai, faatuatua i le Atua o lo o i ai lou ola. Tusi la Isaia, Isaia lea muamua, a lona fuaiupu e 2 ma le 3. O le a se upu a le perofeta Isaia? Tagata e faatuatua i le tagata. O le tusi la Isaia, o le vala, o le faaaliga lea na ave e Isaia, o i ai tupu ia e toafa. O tupu la ia na i ai e toafa, o Usia, o Otama, ma Aasa, ma Eskia. Taimi lea. Ae vaai atu e ia i perofeta, ae, ua le faalogo lava tagata i le Atua. Ua le iloa e tagata le Atua. Faapena le taimi nei, tau ala tau atu le upu a le Atua, a ua le faalogo le tagata i le Atua, a ua faalogo le tagata. A lea ua tupu i le taimi lea na i Isaia, ua i tupu ia tofa. Pela le taimi lea ua tatou i ai, tiga na iloa e le tagata le mea e tatau ona fai, ae faalogo lava le tagata. Tiga na fai atu o le tagata e ona le Aso Sa, ae faalogo lava i ai le tagata. Aisea? Ae galo le tagata, leai, e le se manuia. O le malaia! Sea e faalagolago le tagata. A lea fai mai, mai lea o Isaia, le lagi e faalogo mai ia, le lalolagi e, ua iu mai ou tautaliga, auā o fetalai mai Ieova, na ou tausia ma ou aoaoina le fanau, ae ua latou foua au. Ua o le mea lea e maua e le tagata. O le mea lea e maua e le tagata e faatuatua le tagata. E faalagolago i le tagata, ae le faatuatua i le Atua, e le faalagolago i le Atua. O le mea lena ua e foua le Atua. So o se mea e fai atu ai le Atua e faia, e te le faia. Ae te foua le Atua. A lea fai mai, na ou tausia ma aoaoina i le fanau, ae ua latou foua au. Eseesega ma se tamā ma sana fanau. Ua tausi tausi ua ola, ua tali upu mai. Faapena le mea lea ua tupu i le nuu a le Atua. Ua tali upu, ua tausi e le Atua, ma aoao e le Atua, ma fafaga e le Atua. Ae ua fouvale le nuu i le Atua. O mea la, o manu la ia ua faatusa i ai le Atua le tagata, so le talofa. Fai mai lea o le faipule e tolu, ua iloa le povi lea na te sausia o ia. Ua iloa foi le asini o mea e fafagaina o ia, ma le na te tausia o ia. Vai outou le upu a le Atua, sorry. A o Isaraelu, ua le iloa i latou, ua le mafaufau lava o lou nuu. Faatusa i ai e le Atua le tagata, e faalagolago le tagata. Tiga na iloa le upu a le Atua, a ua le iloa. O le mea sili nei, sili na faalogo i lenei afiafi i le upu lea a le Atua ia Isaia. o le le iloa e le tagata, a o le tagata lea na fai e le Atua, a ua iloa e meaola le Atua sole. Ua iloa le povi, ua iloa le asini. Fai mai le upu, ua iloa le asini o mea e fafagaina ai o ia. Te iloa e leai se tagata soifua nei e fafaga i le upu a le Atua. Fafaga, fafaga, fafaga. A o le fesili, ua e iloa mea la e fafaga ai oe? Lea, fafaga lava oe i le upu a le Atua. A lea fai mai le asini, ua iloa foi o mea e fafagaina ai o ia, ma le na te tausia o ia. Vaai outou, e iloa e le asini mea la e fafaga ai o ia. Ua iloa foi le tagata na te tausia o ia. O ai na te tausia? Le Atua. Le Atua lea tausia oe ma tausia au i taimi uma, ma aso uma o le soifua ma le ola o le tagata. Muamua Tesalonia e 5 lona fuaiupu e 9 e tau 10. Auā e le i tofia i tatou e le Atua i le toasa, a ia maua le ola ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o lea na maliu ma sui au tatou, ia tatou ola faatasi ma ia pe a tatou mataala ma tatou le moe. Mai le upu a Tesalonia, le upu a le Aposetolo, auā e le i tofia i tatou e le Atua i le toasa, a ia maua le ola ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o lea na maliu ma sui au i tatou, ina ia tatou ola faatasi ma ia, pe tatou te momoe, pe tatou te, tatou te matala, pe tatou te moe. Upu o le Atua mo oe ma au. E le i tofia i tatou e le Atua se toasa. Ae a? Leaga o Iesu lea na maliu mo oe ma au, ia saunia ai lou soifua ma le tatou ola, seia oo i le aso e fiu mai ai le tatou Tama o le lagi. Fai mai lea o le upu a le poto o Solomona, Faataoto 10, o le fuaiupu 28, o le faamoemoe o e amiotonu, o le olioli lea. A o le faatuatuaga o e amioleaga, e iu vale lea. Fai mai le poto o Solomona, o le faamoemoe lea e te faamoemoe ai. Mai o le faamoemoe o e amiotonu, o le olioli lea. A o le faatuatuaga o e amioleaga, o le iu vale lea. E iu vale. So o se tagata e faatuatua e le tagata, fai mai le upu a le Tusi Paia, e iu vale lona faatuatuaga. Tatou vaega e lua o le feau. Ia avea Ieova ma ou faatuatuaga. E lua, e lua vaega, pei ona fai atu i le taimi ua tea. E lua vaega tautala i ai ia Ieremia, e le gata i le malaia, a o le manuia. Manuia lea e saili ai so o se tagata soifua, na te iloa lelei le Atua. E ana saili i le Atua, e fia manuia. Sailiga na o le fanau a le Atua, o i latou e faatuatua i le Atua. Mai lea o le mau, Ieremia le 17 o le fuaiupu e 7 ma le 8. Amuia le tagata e faatuatua le tagata, o le ua fai Ieova ma ona faatuatuaga, aua o ia e pei o le laau e toto i tafatafa ane o vaitafe, e sosolo atu na i tafatafa ane o vaitafe, mai na te le iloa foi pe a oo mai le vevela, ae lauolaola ona lau, fai mai e le atuatuvale foi i tausaga o le lamala. Ae fai mai le upu a le Atua, e fua mai pea lava ona fua. Mai e fua mai pea lava ona fua. O le tagata e faatuatua i le Atua, o le tagata e faalogologo, faalagolago i le Atua, o le tagata e faalogo i le Atua, o le tagata e usitai i le Atua. Tagata lea, lea mai le upu a Ieremia, e pei o le laau e toto i tafatafa ane o vaitafe. Mai e sosolo atu ona aa i tafatafa ane o vaitafe. Fai mai e lauolaola ona lau. E le atuatuvale le tausaga o le lamala, ae fua mai pea lava ona fua. Amen. Aisea? O le tagata e faaamuia i ai le Atua, o le tagata e faamanuia i ai le Atua, o le tagata e faalagolago lona soifua i le Atua, ae le o le tagata. Manaia o le tagata e faalagolago i le Atua. Aisea? O a faafitauli mai, na te le iloa pe a oo mai aso, oo mai le vevela. Na te mai le atuatuvale foi i le tausaga o le lamala. Mai lea o le poto o Solomona, Faataoto 16 o le fuaiupu e 20. O le ua faautaute i se mea E maua e ia o mea lelei. O le faatuatua foi iā Ieova, amuia o ia. Faatusa ia e Solomona o le tagata, aisea? E mafua leaga o le tagata e faautauta. A lea fai mai poto Solomona, o le ua faautauta i se mea, e maua e ia o mea uma. O le faatuatua foi iā Ieova, amuia o ia. Uiga e manuia lena tagata. Aisea? Leaga o le tagata e faautauta, upu lea faautauta, o le tagata e so o se mea e faautauta i se mea. Aisea? Leaga na te iloa lelei lona Atua, e faalagolago i ai lona ola. Mea lena e ala ai ona maua le upu lea, faautauta, o le tagata e faautauta. O a faafitauli, o a mea e vevesi mai, pei ia e leai se mea o tupu. Aisea? Leaga o la e i ai le faautauta. O lea la faalautele e le perofeta o Ieremia le upu faautauta. 32 le Ieremia, a lona fuaiupu 19. E sili le faautauta, e silisili foi i au mea e fai, auā ua silasila ona fofoga i ala uma o tagata, e tuuina atu foi i tagata taitoatasi e tusa mo ona ala, e tusa foi ma le fua o ana amioga. Mai le upu Ieremia, e silisili le faautauta. Leaga o mea ia e so o se mea, fai mai tatou i tatou, e tele le gasu lea sau, oka oka. A tatou te le faautauta i ai, ia e losi ai foi ma tatou. A tatou le faautauta i mea ia e lau mai, talofa i le nuu o le Atua, e iu ai ina e sese ai, e iu ai ina e faatuatua i le tagata. Ae lea ua tau mai Ieremia, e sili ona malaia le tagata e faatuatua i le tagata. E leai se isi tagata e faatuatua i ai o ai. Tasi lava le te faatuatua i ai ma ou faatuatua i ai, na o le Atua o lo o i ai lou ola ma lou ola. Mea lea o le Salamo lea a Tavita, e taua ai au Salamo lea a Tavita. Ia avea Ieova ma ou faatuatuaga. Mai Tavita, e ui lava na ou savali i le vanu o le oti, le ata o le oti. Mai Tavita, e ui lava na ou savali i le vanu o le oti, le ata o le oti, ae ou te le fefe lava i se mea leaga, aua o oe ta te faatasi ma au, o lau laau mo lou tootoo e faamafanafana ai au. Mai lava Tavita, ioe, e ui lava ona ou savali i le vanu o le ata o le oti, ae mai Tavita, ou te le fefe se mea leaga. Aisea? Ioe Tavita la i ai ma lona Atua ma ia. La e faatasi ma lona Atua a lea, aua o oe ta te faatasi ma au, o lau laau ma lou tootoo e faamafanafanaina ai. E leai se isi manuia e te saili ai, tasi lava le manuia, o le Atua. Nuu e o le Atua, e leai se isi tagata e te faatuatua i ai ma e faalagolago i ai. A lea fai mai le tatou vaega e lua o le feau, ia avea Ieova mo ou faatuatuaga. E leai se isi e tatau ona e faatuatua i ai. Tasi lava le tagata e te faatuatua ma e faalagolago i ai ma e usitai i ai ma e savali ai i ona ala, ua na o le Atua. E malaia le tagata e faatuatua i le tagata. Ae a le tagata e faatuatua i le Atua, mai amuia, e manuia. Manuia, manuia e le saili i ai so o se tagata soifua, so o se tagata ola. E ana e alu i le lotu, te alu te fia manuia. Aisea? Ia manuia oe i le aso e fio mai ai le tatou Tama o le lagi. O le feau lena mo oe ma au i lenei afiafi. Tau ia i ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Fai mai lea o le autu o le feau, aua le faalagolago i le tagata, ae faalagolago i le Atua o lo o i ai lou ola. Le aofia i lenei afiafi, aua le faalagolago lou ola i le tagata, e le o i ai se ola. Ae faalagolago lou ola i le Atua o lo o i ai lou ola ma lou ola, ona o Iesu. Amene. Faia le tatalo. Faafetai Tama i lou agalelei. Faafetai i lou upu e faalauteleina ai o matou mafaufau ma le matou iloa lelei o lau afio i aso uma o le matou ola. Matou lagona le fiafia ma le olioli, aua o ou ala ia mo i matou uma, ia saunia ai lau fanau seia oo lava i le aso e te afio mai ai. Ona o Iesu ua matou ole ma valaau atu ai. Amene.